Bien-aimés frères et sœurs en Christ, que la paix du Seigneur Jésus repose sur vous en ce nouveau jour qui commence. Soyez les bienvenus sur Voix Céleste, votre espace de prière, de méditation biblique et de communion avec Dieu. Aujourd'hui, nous nous rassemblons autour d'un psaume parmi les plus connus, les plus récités, les plus aimés, mais aussi l'un des plus profonds. Le psaume 23, « Le Seigneur est mon berger ». Ce psaume résonne comme une déclaration de confiance, une assurance intime, une couverture de paix et de protection sur nos vies. Il ne s'agit pas seulement d'un texte à lire, mais d'une vérité à vivre, d'une promesse à méditer, d'une présence à accueillir. Au moment d'ouvrir cette journée, avant les conversations, les responsabilités, les défis, les décisions, il est vital d'ancrer notre cœur dans la paix de Dieu, de déposer nos inquiétudes, nos incertitudes, et de nous rappeler qu'avec lui, nous ne sommes jamais livrés à nous-mêmes. La parole nous dit « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien ». Psaume 23, verset 1. Quelle promesse pour commencer la journée? Savoir que celui qui guide nos pas nous conduit vers ce qui est bon et nous protège de ce qui pourrait nous perdre, marche à nos côtés. Avant cette prière méditative du matin, je vous invite, avec douceur mais avec foi, à poser un geste spirituel concret. Cliquez sur « J'aime » pour dire « Seigneur, sois mon berger aujourd'hui ». Abonnez-vous à Voix Céleste si ce n'est pas déjà fait. Activez la cloche pour recevoir chaque matin une prière guidée et apaisante. Partagez cette prière à une personne qui a besoin de paix dans son cœur ou de clarté dans ses décisions. Et surtout, écrivez votre intention de prière dans les commentaires, car écrire, c'est déposer. Déposer, c'est libérer. Et libérer, c'est laisser Dieu agir. Installez-vous confortablement. Respirez profondément. Laissez vos pensées se calmer. Laissez la paix descendre en vous. Nous allons entrer dans un moment de prière sincère, de méditation profonde et déclarer ensemble les vérités du psaume 23. Que Dieu parle à votre cœur, apaise votre esprit et dirige votre journée. Seigneur, en ce début de journée, nous venons avec humilité et reconnaissance. Tu vois notre cœur, tu connais nos pensées, tu entends nos soupirs silencieux. Tu sais ce que nous n'exprimons pas et ce que nous ne comprenons pas. Ce matin, nous voulons commencer en confessant cette vérité profonde. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Psaume 23, verset 1. Seigneur, nous proclamons que tu n'es pas un berger lointain, tu es proche, attentif, compatissant. Tu ne guides pas de loin, tu marches devant nous. Tu ne parles pas dans le vide, tu diriges nos pas avec sagesse. Tu n'es pas indifférent. Tu prends soin de chaque détail de notre vie. Merci parce que si tu es notre berger, alors nous ne nous levons pas seuls aujourd'hui. Nous ne marchons pas dans nos propres forces. Nous ne combattons pas avec nos capacités limitées. Nous ne naviguons pas aveugles dans l'inconnu. Si tu es notre berger, alors nos besoins ne sont pas ignorés, nos larmes ne sont pas oubliées, nos prières ne sont pas perdues. Seigneur, ouvre notre cœur à cette confiance. Libère-nous du besoin de tout contrôler, de tout anticiper, de tout comprendre. Apprends-nous à te suivre comme des brebis qui reconnaissent la voix de leur berger. Donne-nous une sensibilité à ta direction, une douceur pour obéir, une paix pour avancer. Aujourd'hui, nous choisissons de commencer non avec la peur, mais avec la foi. Non avec l'inquiétude, mais avec la confiance. Non avec la fatigue du contrôle, mais avec le repos dans tes mains. L'Éternel est mon berger. Et si tu es le berger, je suis la brebis gardée, aimée, protégée, guidée. Merci Seigneur pour ce début de prière. Merci pour ce début de journée. Merci parce que tu marches avec nous. Seigneur, ta parole déclare, « Il me fait reposer dans de verts pâturages ». Psaume 23, 2. Quelle image remplie de douceur et de sécurité. Tu ne nous pousses pas. Tu nous conduis, tu ne nous forces pas. Tu invites. Tu ne nous épuises pas. Tu nous fais reposer. Seigneur,
Nous reconnaissons que parfois nos pensées courent trop vite, que nos émotions montent trop haut, que nos inquiétudes prennent trop de place. Mais tu es le Dieu du calme, le Dieu de la paix intérieure, le Dieu du repos profond. Nous te demandons ce matin de déposer en nous une sérénité nouvelle, que nos cœurs s'apaisent, que nos respirations se stabilisent, que nos pensées s'alignent sur toi. Tu sais ce qui nous fatigue même avant que nous le ressentions. Tu connais les pressions, les responsabilités, les attentes visibles ou invisibles qui nous oppressent parfois. Tu viens non pas pour les amplifier, mais pour nous offrir des pâturages verts, des espaces où nos âmes respirent, où nos cœurs se reposent, où nos esprits se rafraîchissent. Seigneur, fais taire les bruits de l'inquiétude. Fais tomber le poids de la culpabilité, dissipe la peur qui se cache dans les coins de nos pensées, remplace l'agitation par la paix, la tension par le repos, l'angoisse par la confiance. Ce repos ne signifie pas l'absence de responsabilité, mais l'assurance que tu es avec nous. Ce repos ne nie pas la réalité, mais proclame ta souveraineté. Ce matin, nous recevons ton repos comme une invitation. Nous accueillons ta paix comme un cadeau. Nous entrons dans tes verts pâturages par la foi. Merci Seigneur de faire reposer notre âme, avant même que la journée commence. Seigneur, ta parole nous dit, « Il me dirige près des eaux paisibles ». Psaume 23:2. Tu ne nous conduis pas dans la tempête, mais près des eaux paisibles. Tu ne nous mènes pas dans la confusion, mais vers la clarté. Tu ne nous abandonnes pas au tumulte intérieur. Tu apaises nos pensées. Seigneur, nos esprits peuvent être comme des eaux troubles, agités par l'inquiétude, remués par les attentes, perturbés par les souvenirs, embrouillés par les peurs du futur. Mais ce matin, nous voulons écouter ta voix plus que les autres. La voix qui rassure, la voix qui guide, la voix qui calme. Conduis nos pensées vers ta paix. Ramène notre concentration vers ta présence. Transforme le chaos intérieur en un fleuve tranquille. Nous reconnaissons que nos raisonnements seuls ne suffisent pas. Nous reconnaissons que nos analyses, nos stratégies, nos anticipations ne peuvent remplacer ta direction. Alors, Seigneur, dirige nos pensées, dirige nos réflexions, dirige nos décisions. Comme les eaux calmes reflètent l'image du ciel, que nos pensées reflètent ta vérité, que nos raisonnements s'alignent avec tes promesses, et que nos méditations soient imprégnées de ta sagesse. Saint-Esprit, souffle doucement sur notre esprit. Là où la tempête se lève, apaise. Là où la confusion s'installe, clarifie. Là où l'impatience brûle, calme. Ce matin, nous décidons de marcher non pas selon nos inquiétudes, mais selon ta direction. Non pas guidés par la peur, mais conduits par ta paix. Tu nous dirigeras près des eaux paisibles, et nous te suivrons. Seigneur, ta parole nous dit avec une douceur puissante, « Il restaure mon âme ». Psaume 23:3. Tu es le restaurateur de l'invisible, le médecin des blessures intérieures, le réparateur des fissures du cœur, le consolateur silencieux mais présent. Ce matin, nous te présentons notre âme telle qu'elle est, parfois forte, parfois fragile, parfois confiante, parfois blessée, parfois joyeuse, parfois lourde. Il y a dans nos cœurs des zones que personne ne voit, des cicatrices que personne ne connaît, des souvenirs que nous n'avons jamais partagés, des combats que nous avons affrontés seuls. Mais toi, Seigneur, tu vois, tu connais, tu comprends, tu connais les pensées qui fatiguent, les émotions qui bousculent, les regrets qui s'accrochent, les chagrins qui persistent. Ce matin, nous t'ouvrons ces espaces cachés, parce qu'aucune part de nous n'est trop brisée pour toi, aucun fragment trop petit, aucune déchirure trop ancienne. Seigneur, restaure notre âme, restaure la joie là où elle a été volée, restaure la confiance là où elle a été trahie,
Restaure la paix là où elle s'est dissipée. Restaure l'espoir là où il s'est éteint. Là où des paroles ont blessé, mets ta guérison. Là où des attentes ont déçu, mets ta consolation. Là où des erreurs ont pesé, mets ta grâce. Tu restaureras notre âme avec patience, avec précision, avec amour. Tu ne casses pas ce qui est fragile, tu le renouvelles. Tu ne méprises pas ce qui est faible, tu le relèves. Tu ne rejettes pas ce qui est brisé, tu le reformes. Merci Seigneur, parce que cette restauration n'est pas un rêve, c'est une promesse. Ce n'est pas une théorie, c'est ta nature. Ce n'est pas un espoir vague, c'est ta parole. Oui, tu restaures notre âme. Seigneur, tu dis dans ta parole, « Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. » Psaume 23, 3. Tu n'es pas seulement celui qui console, tu es celui qui guide. Tu n'es pas seulement celui qui restaure, tu es celui qui oriente. Seigneur, ce matin, nous reconnaissons que nos chemins ne sont pas toujours les bons, que nos choix ne sont pas toujours éclairés, que nos envies ne sont pas toujours alignées avec ta volonté. Mais tu es un berger qui conduit, pas un berger qui pousse. Tu nous montres le chemin, tu ouvres la route, tu places la lumière devant nos pas. Donne-nous la sagesse pour prendre les bonnes décisions, le discernement pour reconnaître les pièges et le courage de suivre ta direction. Même quand elle défie notre logique, même quand elle contredit nos plans, même quand elle demande confiance. Seigneur, conduis-nous dans les sentiers de la justice. Des chemins droits, des chemins qui honorent ton nom, des chemins qui mènent vers la paix et non vers la confusion, des chemins qui bâtissent et non qui brisent, des chemins qui bénissent et non qui détruisent. Apprends-nous à dire, Seigneur, que ta volonté soit faite, non la mienne. Non pas par résignation, mais par confiance. Non pas par impuissance, mais par assurance, car tes plans sont plus sûrs que nos stratégies. Tes chemins sont plus hauts que nos raisonnements. Tes voies sont plus grandes que nos attentes. Ce matin, nous remettons devant toi nos décisions, nos directions, nos rendez-vous, nos conversations, nos opportunités. Guide nos pieds, garde nos pas et aligne nos cœurs sur le tien, et que tout ce que nous faisons aujourd'hui porte ton empreinte, ta sagesse et ton amour. Oui, Seigneur, conduis-nous dans les sentiers de la justice pour la gloire de ton nom. Seigneur, ta parole déclare, « Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. » Psaume 23, verset 4. Ce verset n'évite pas la réalité de la vallée. Il la reconnaît, il ne nie pas les difficultés. Ni les saisons où le soleil semble absent, ni les instants où l'ombre se fait lourde, ni ces moments où la peur cherche à s'installer. Mais ce verset proclame une vérité plus grande. Tu es là. Seigneur, nous te présentons ces vallées que chacun traverse d'une manière ou d'une autre. La maladie qui inquiète, l'incertitude professionnelle, les tensions familiales, les pensées qui oppressent, la solitude qui pèse, les déceptions qui blessent, les pertes qui marquent. Dans ces vallées, tu n'es pas silencieux, tu n'es pas absent, tu n'es pas indifférent. Tu marches avec nous. Tu es la présence qui rassure, tu es la lumière dans l'ombre, tu es la main qui soutient, tu es la voix qui murmure. N'aie pas peur. Seigneur, donne-nous le courage d'avancer même quand la route semble obscure. Donne-nous la foi de croire que l'ombre n'est pas la fin, que le silence n'est pas l'abandon, que la douleur n'est pas l'absence de ta compassion. Tu ne nous as jamais promis l'absence de vallée, mais tu nous as promis ta présence dans la vallée. Alors, aujourd'hui, nous déclarons par la foi, même si l'ombre s'allonge, tu es là. Même si la peur se présente, tu es là. Même si l'incompréhension nous entoure, tu es là. Et tant que tu es là, l'ombre ne nous définit pas, la vallée ne nous arrête pas.
et la peur ne nous vaincra pas. Car tu es celui qui transforme les vallées en lieux de rencontre, les ombres en témoignages et les larmes en semences de joie. Merci Seigneur, parce que ta présence fait reculer la peur et avance la paix. Seigneur, ce matin, nous faisons nôtre cette déclaration de foi puissante. Je ne crains aucun mal. Psaume 23, 4. Cette phrase n'est pas naïve, elle est courageuse. Elle n'ignore pas le danger, elle affirme la protection. Elle ne prétend pas que le mal n'existe pas. Elle proclame qu'il ne triomphera pas. Seigneur, nous te présentons toutes les formes de peur qui cherchent à s'installer. La peur de manquer, la peur de perdre, la peur de l'avenir, la peur de l'échec, la peur du jugement, la peur de la solitude, la peur de commencer, la peur de recommencer. Tu connais ces peurs qui parlent dans le silence, qui s'installent sans bruit, qui paralysent le courage, qui volent la paix intérieure. Mais ce matin, nous ne voulons pas donner plus de place à la peur qu'à ta présence. Nous ne voulons pas laisser les scénarios imaginaires prendre le dessus sur tes promesses éternelles. Tu dis dans ta parole, « Je t'ai choisi, je ne te rejette point, ne crains rien, car je suis avec toi. » Ésaïe 41, versets 9 à 10. Alors nous déclarons, non pas seulement avec nos lèvres, mais avec notre cœur, je ne crains aucun mal. Non pas parce que nous sommes forts, mais parce que tu es notre force. Non pas parce que nous savons tout gérer, mais parce que tu tiens tout dans tes mains. Non pas parce que nous contrôlons le chemin, mais parce que tu le connais déjà. Seigneur, remplace la peur par la foi, le doute par la confiance, l'angoisse par la paix. Que ta présence devienne notre assurance, que ta voix devienne notre vérité, que ton amour devienne notre refuge. Aujourd'hui, nous avançons non pas dominés par la peur, mais conduits par ta paix. Oui, Seigneur, nous ne craindrons aucun mal, car tu es avec nous. Seigneur, ta parole affirme une vérité qui change tout, car tu es avec moi. Psaume 23, 4. Si tu es avec nous, alors nous ne sommes jamais perdus, jamais oubliés, jamais abandonnés. Seigneur, nous voulons accueillir ta présence. Non pas comme une idée, non pas comme un concept, mais comme une réalité vivante. Tu es avec nous dans les moments de joie, tu es avec nous dans les moments de doute, tu es avec nous dans les décisions difficiles, tu es avec nous dans les nuits silencieuses, tu es avec nous dans les matins incertains. Parfois, nos émotions ne le ressentent pas, mais tu es là. Parfois, nos pensées en doutent, mais tu es là. Parfois, nos circonstances semblent dire le contraire, mais tu es là. Seigneur, ouvre nos yeux intérieurs. Aide-nous à reconnaître ta main dans ce qui nous paraît ordinaire. Aide-nous à sentir ta paix dans ce qui semblait banal. Aide-nous à discerner ta voix dans ce qui semblait silencieux. Ta présence est un refuge dans l'épreuve, un appui dans la fatigue, une lumière dans l'ombre, une main qui tient, qui portant, qui rassure. Nous te remercions parce que tu es fidèle, tu es constant, tu es le Dieu qui accompagne, car tu ne marches pas derrière nous pour nous surveiller, tu marches avec nous pour nous guider. Tu n'es pas le Dieu de loin, tu es Emmanuel, Dieu avec nous. Alors aujourd'hui, dans chaque pas que nous ferons, dans chaque parole que nous prononcerons, dans chaque décision, dans chaque rencontre, que nos cœurs se souviennent et déclarent « Tu es avec moi ». Et si tu es avec nous, nous pouvons avancer, nous pouvons respirer, nous pouvons espérer. Merci Seigneur pour ta présence qui ne nous quitte jamais. Seigneur, ta parole déclare « Ta houlette et ton bâton me rassurent ». Psaume 23, 4. Dans la bergerie, la houlette sert à guider, à ramener doucement la brebis quand elle s'égare. Le bâton, lui, sert à protéger, à défendre, à repousser ce qui menace. Ainsi, ta direction corrige et ta présence protège. Ta voix guide et ton amour garde. Seigneur, nous reconnaissons que parfois, nous avons besoin d'être ramenés. Quand nos pensées s'égarent vers la peur, ramène-nous. Quand notre cœur dérive vers l'amertume, ramène-nous.
Quand nos choix s'inclinent vers ce qui n'édifie pas, ramène-nous. Et quand des dangers invisibles nous entourent, quand l'ennemi tente de voler notre paix, notre joie, notre confiance, tu deviens notre défenseur. Nous ne voulons pas résister à ta correction, car elle est le signe de ton amour. Nous ne voulons pas craindre ta protection, car elle est la preuve de notre valeur à tes yeux. Ta houlette nous rassure, car elle nous garde sur le bon chemin. Ton bâton nous rassure, car rien ne peut nous arracher de ta main. Seigneur, apprends-nous à reconnaître ta voix, au milieu de celles qui crient, à discerner ta direction, au milieu de nos impulsions, à choisir ton chemin, au milieu des options. Et lorsque tu corriges, fais que nous soyons sensibles et réceptifs. Lorsque tu protèges, fais que nous soyons confiants et tranquilles, car il n'y a pas de paix plus grande que d'être dirigé par toi et protégé par toi. Merci pour ta houlette, merci pour ton bâton, merci pour la sécurité que ta présence assure. Seigneur, ta parole nous révèle une vérité étonnante et profonde. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Psaume 23:5. Tu ne promets pas seulement de nous soutenir, tu promets de pourvoir. Tu ne promets pas seulement de nous protéger, tu promets de nous honorer. Tu dresses une table, pas dans une saison tranquille, mais en face des adversaires, en présence des défis, sous le regard de ceux qui doutent, sous la pression des circonstances. Seigneur, merci, parce que ta provision n'attend pas des conditions parfaites. Tu peux bénir même dans la sécheresse. Tu peux ouvrir une porte même lorsqu'il n'y en a pas. Tu peux élever même quand tout paraît fermé. Nous confessons que parfois, nous regardons les adversaires et nous oublions la table. Nous fixons ce qui nous résiste et nous ne voyons plus ce que tu prépares. Mais tu es celui qui travaille là où personne ne le voit. Tu es celui qui prépare ce que nous ne comprenons pas encore. Seigneur, ouvre nos yeux pour voir la table dressée, les opportunités que tu crées, les ressources que tu envoies, les personnes que tu places sur notre chemin, les grâces que tu donnes en temps d'épreuve. Nous te remercions parce que ta bénédiction n'est pas fragile. Elle n'est pas menacée par les opinions, ni annulée par les attaques, ni retardée par les oppositions. Tu dresses une table parce que tu es fidèle. Tu dresses une table parce que nous sommes tes enfants. Là où l'ennemi espérait notre chute, tu prépares notre restauration. Là où l'adversité voulait nous éteindre, tu allumes une lumière. Là où il y avait défi, tu fais naître un témoignage. Merci Seigneur pour ta provision qui dépasse nos peurs et ta victoire qui dépasse nos limites. Seigneur, ta parole déclare, tu oins ma tête d'huile. Psaume 23:5. Dans les temps bibliques, l'huile marquait l'appel, la protection, la distinction, la guérison, la consécration. Lorsque l'huile coulait sur la tête, elle disait au monde spirituel, « Cet enfant n'est pas comme les autres, il est destiné, préservé, appelé. » Seigneur, ce matin, nous te demandons d'oindre notre vie, nos pensées, nos décisions, nos relations, nos projets. Oins notre tête d'huile pour éloigner les pensées qui nous abattent, les mensonges qui nous limitent, les voix qui nous condamnent. Oins notre tête d'huile pour la guérison intérieure, pour apaiser ce que le cœur n'arrive pas à expliquer, pour penser ce que les mots n'ont pas réussi à exprimer. Oins notre tête d'huile pour la faveur, pour que tu ouvres des portes que personne ne pourra refermer, pour que tu places les bonnes personnes au bon moment, pour que ta grâce précède nos pas. Seigneur, fais couler ton huile de sagesse sur nos décisions d'aujourd'hui. Fais couler ton huile de paix sur nos émotions instables. Fais couler ton huile de courage sur nos hésitations. Car cette onction n'est pas une émotion, c'est une identité. Ce n'est pas un frisson, c'est un appel. Ce n'est pas un moment, c'est une mission. Tu oins notre tête d'huile pour nous rappeler que nous appartenons, que nous sommes choisis, que nous sommes consacrés pour te servir et pour te refléter. Merci Seigneur pour l'huile fraîche de ta présence.
qui coule aujourd'hui encore. Seigneur, ta parole déclare, ma coupe déborde. Psaume 23, 5. Tu ne donnes pas au compte-gouttes, tu ne bénis pas à moitié, tu ne soutiens pas en rationnant. Quand tu donnes en abondance. Quand tu bénis, tu dépasses nos attentes. Seigneur, aide-nous à reconnaître ce qui déborde déjà dans nos vies. La paix que tu nous as donnée, la force pour traverser les jours difficiles, l'amour des personnes que tu as mises près de nous, les opportunités que tu as placées sur notre route. Tu n'es pas seulement le Dieu du nécessaire, tu es le Dieu du plus que suffisant. Tu n'es pas seulement le Dieu de la survie, tu es le Dieu de la vie en abondance. Seigneur, nous accueillons ton abondance, pas pour l'orgueil, ni pour la comparaison, mais pour la mission. Car une coupe qui déborde n'est pas faite pour se vanter, mais pour partager. Ce que tu nous donnes n'est pas destiné à stagner, mais à se répandre. Que ta générosité se reflète dans nos gestes, que ta bonté se reflète dans nos paroles, que tes bénédictions deviennent des témoignages vivants. Et là où nous nous sentons vides, là où la coupe semble sèche, là où l'attente se prolonge, viens remplir. Rempli de courage, rempli de sagesse, rempli de paix, rempli d'espérance. Nous ne voulons pas tenir un récipient cassé, ni une coupe fermée. Nous te donnons nos failles, nos blessures, nos fissures, car tu sais restaurer. Avant de remplir, Seigneur, que notre coupe déborde, pas selon nos désirs seulement, mais selon ta volonté, selon ta sagesse, selon ta gloire. Merci Seigneur pour la générosité de ton cœur et l'abondance de ta bénédiction. Seigneur, ta parole affirme une promesse qui apaise et qui encourage. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Psaume 23, 6. Tu n'es pas le Dieu d'une seule saison. Tu n'es pas le Dieu d'un seul miracle. Tu n'es pas le Dieu d'un seul jour. Tu es le Dieu qui accompagne, le Dieu qui suit, le Dieu qui poursuit. Ta grâce ne dépend pas de notre perfection, mais de ta fidélité. Ton bonheur ne repose pas sur nos performances, mais sur ton amour. Seigneur, merci parce que ta grâce n'est pas un événement isolé, mais une présence constante. Elle se lève avec nous le matin, elle marche avec nous dans le quotidien. Elle nous relève quand nous trébuchons. Nous déclarons aujourd'hui que nous ne marcherons pas seuls. Nous serons accompagnés par ta joie, accompagnés par ta paix, accompagnés par ta protection, accompagnés par ta faveur. Même dans les défis, le bonheur n'est pas absent. Il s'exprime dans la force que tu donnes. Même dans les questions, la grâce n'est pas muette. Elle s'exprime dans la patience que tu inspires. Seigneur, apprends-nous à voir ta grâce, non seulement dans ce qui s'ajoute, mais dans ce qui tient, dans ce qui tient encore, dans ce qui tient malgré tout. Que notre regard s'élargisse pour reconnaître ta fidélité. Au milieu de notre histoire, dans les détails du quotidien, dans les petites victoires silencieuses, aujourd'hui, nous déclarons par la foi, le bonheur et la grâce m'accompagnent, non pas parce que je le mérite, mais parce que tu es bon. Merci Seigneur, parce que tu ne cesses pas de nous surprendre, de nous soutenir et de nous aimer. Seigneur, ta parole nous élève et nous rassure lorsque tu déclares « J'habiterai dans la maison de l'Éternel pour de longs jours ». Psaume 23, 6. Ce n'est pas seulement un lieu, c'est une relation. Ce n'est pas seulement un bâtiment, c'est une communion. Ce n'est pas seulement un espace, c'est une présence. Seigneur, nous reconnaissons que notre âme trouve son repos en toi. Tu es la maison où le cœur se reconstruit, le refuge où l'esprit se relève, le lieu sûr où la foi se renouvelle. Habiter dans ta maison ne signifie pas s'échapper du monde, mais marcher dans le monde avec ton esprit. Habiter dans ta maison ne signifie pas fuir les responsabilités, mais les porter avec ta force. Habiter dans ta maison ne signifie pas s'isoler, mais vivre connecté à ta paix. Seigneur, donne-nous un cœur qui te cherche, même lorsque la vie s'accélère. Donne-nous une foi qui reste, même lorsque tout change. Donne-nous une intimité avec toi.
qui ne se mesure pas au bruit de nos prières, mais à la constance de ta présence. Nous voulons t'habiter non seulement le dimanche, mais chaque jour, non seulement dans les moments de besoin, mais dans la gratitude, non seulement dans les cris, mais dans les silences. Oui, Seigneur, nous voulons rester près de toi, dans tes voies, dans ta paix, dans ton amour. Car hors de ta présence, l'âme s'assèche, mais près de toi, elle s'épanouit. Aujourd'hui, nous renouvelons ce désir, cette décision, cette direction, habiter en toi. Merci Seigneur d'être la maison qui ne vieillit pas, le refuge qui ne ferme jamais, le Père qui ouvre toujours les bras. Seigneur, nous te remercions pour ce moment précieux, passé dans ta présence, à méditer ta parole, à laisser le psaume 23 descendre doucement dans nos cœurs, comme une pluie fine qui apaise, qui nourrit, qui restaure. Merci parce que tu es notre berger. Merci pour la paix que tu déposes, pour la direction que tu donnes, pour la protection que tu assures, pour la restauration que tu opères, pour la grâce qui nous accompagne et pour la communion que tu offres. Aujourd'hui, nous voulons marcher avec cette assurance. Tu es avec nous, tu nous guides, tu pourvois, tu protèges, tu relèves, tu bénis. Avant de quitter cette prière, je t'invite, frère, sœur, à écrire en commentaire une simple déclaration de foi. Le Seigneur est mon berger. Écris-le pour le proclamer, pour l'ancrer, pour le vivre. Et si tu as une intention particulière, un besoin, une guérison, une famille à présenter, une décision à confier, n'hésite pas à la déposer. Nous prierons ensemble, unis, comme une famille spirituelle. Je t'encourage aussi à cliquer sur j'aime, à t'abonner à Voix Céleste et à activer la cloche pour recevoir chaque matin une prière guidée, une méditation biblique, un temps pour nourrir ton âme. Que le Seigneur te bénisse et te garde, que sa paix t'accompagne dans tes pensées, que sa joie remplisse ton cœur, que sa sagesse éclaire tes décisions, que sa main protège ta famille, que sa présence soit ton repos et que ce jour soit marqué par sa grâce, sa paix et sa fidélité. Au nom doux, précieux et puissant de Jésus-Christ, nous disons ensemble Amen, Amen, Amen.